Kardom, kadokave Karbi Anglong arat. Pini neli nanglitum pen kachethanji alam lalo. Je ilitum Karbi Anglong, ilitum alongri along, non mat ilitum kachethan sai mate kahori sai alamthe lahenlo je ilitum Kuki a-refugee, itum Manipur pen kevang a-Kuki atum aphan J.I. Kathar sir alangli kipu alam, relief binangji, lapen halatum aphan, halaso Manipur pen kevang a-Kuki a-refugee atum aphan relief camp bilo pulotangte laisi ilitum along jitu halapu pen komat si kevang ma halabangso ilitum kachini pameji, lapen halatum aphan kepadojam padamjamjeji aphansi J.I. Kathar clearly si alangli ningjelo je laso refugee atum aphan, Kuki a-refugee atum aphan abangke halapu relief camp binangji pu. Lasi hala komane akaprek a-political party atum abang halabangso political ale aphan je akaprek hala J.I. Kathar sir mate halabangso alam along akaprek karbokdun dokok tahai mene. Tame neli ahin pen abangke chinidun abangke lake clearly neli chinidaklo je alangli kaningjedam abangke lake political jongjong ale aphan kali. Methang alongri longpat along angtan pen kevang Kuki atum aphan ilong adim padovetji aphan, padojam papratjamjeji aphan, longle phelang tame alanglitum kepacherai damjamjeji aphan, jo laso aphansi alangli pudamlo. Lasi kaprek a-political party atum abang belek kopine kechinidun rong do tahaiji mene, ba alanglitum abang belek kejongdun dokok tahaiji mene. Je tame alangli ningjedaklo, bangso refugee atum aphan relief pinangji, relief alanglitum aphan binangji, lapen alanglitum aphan puthot Manipur pachedam thunangji, lapen hala Manipur alongri along tame peace do thunangji, alangli bangso alam kaningje do clearly, klardak pen. Lasi ilitum Karbi Anglong arat atum kamanghudun nangji adim ave. Lasi bangso alamsi pini ilitum ethe theni neli kamathadam alamsi nanglitum kadokave along pen chethan nang pusi neli bangso alam, bangso video neli bonailo. Si nangtum kelang abangphutin aphan sitame neli chorolo, lapen ning thelo nanglitum kadokave tame mesen lang pusi. Kardom.